Siani tuhata selamat hari Minggu ma dihita saluhutna sadarion di parminggota pukul 10 sadawit patu paun ni huriata do majakon situa nagabe parhalado di huriata torop nasida sia halak dumutusi di patu pahuriata do acara prosesi udutusi ma alana yang masuk ma rombongan padita dohot parhalado dohot calon situa nana yang ditabalhon gabe situa jong mahita saluhutna diinganat tabi saluhutna. Selamat hari Minggu madihita adoranso tapuka parminggota martang yang nahoho mahita sangobas di nganat tabe. Tapuka ma parminggota marinde mahita sian buku ede nomor tulu ayat sada sahatu ayat tulu.
marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tuddi parbadia, na tumapalangi doho tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Jehova, jowon nama au jala alusak kuma ibana. Say dong anakku do ibana jupa hagugotan, paloku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Say pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli, jala namian di linggoman ni pargogo naso hatu dosan namadok tu Jehova. Haporusaku jala partano batuaku, debataku, marhaporusat tu hodoau. Haleluya. Martagiang mahita. Ale amanami para si rohana sumurung debatani hatuaon nami. Huingot hami do diaka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude na tinaon nai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diar sakor rohanami. Asa hupapomi hami hisap-hisap doho sakap-sakap ni rohanami, jala asa upasaut hami lomoni rohani namanubus hami, asa martua hami, marhite siani rodi saleleng-lelengna, say patu pamai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Mari dimahita. Tangiho kamu ma patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon, patik palimahon. Iko pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanileho ni Jehova debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olom makatidakkon hata nasotutu maraloho dongat jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Atong rak mangidogugo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mari demahita.
tatopoti madosat tanagudangi tuado pan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami. Asa muba roha doho pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Sato kiddo hutadik koko. Alai papupungo kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabuniho bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiyakku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Amin. Tajahama hata ni debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana tarsurat di sada Petrus bidutolu mamukama sian ayat 10 walu sahatu ayat 22 tajahama marsika sorin. Aidoho do Kristus mate sahali alani akka dosa natigori humokop akka pargeduk asa ditogihon hita tu debata na tarbunu do ia dagingna alai dipangulu do anggoto dina. Akka na somangoloi na jolo di namay-maima labas ni roha ni debata uju diaka arini sinoak di na pinaulina parau nagabi haluan ni naotiki ima nawalu halak marhite-hite aiki. Di siamun ni debatado ibana, dong laho tu banua gijang, gabi maruduk do tu ibana akka suru-suruan, akka gonggoman doho akka hagugoon, ido sahakna, martua do akka natumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin.
Tahatidak ko mahapursiaw tay, songon na hinatidak ko nidongata sa hapursiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, imane tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siatur di porbadia, adorang so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matay tarpazal do ibana di hao pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manay tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanay parbubo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea itu di perbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasesan di dosa doho di hatai na mandok mulak mangulu sogok daging ni halak na mate doho di hanguluan na nasura-sura. Amin. Tabi gima titing na masa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Minggu Info Kafit 21 Februari 2021. Topik Padan dohot huaso ni debata. Tikting parjolo. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan saripion mapangoli Leoshan Nasardo Domingus Manurung, anak ni amata insinyur Oloan Poltak Manurung Nahinan, tubuh ni inata Dr. Anda Indriati Pinondang Boru Siregar, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Alamat Jalan Perjuangan RT 013 RW 005 Sektor Kampung Baru. Dohot Orwana Desi Devianta Boru Naibaho, Boru ni Amata Loide Manson Naibaho,
Tubuni Inata Rosdiana Boru Simbolun, Ruasni HKBP Perumnas Simalingkar Resort Simalingkar. Alamat Jalan Nilam 7 nomor 21 Simalingkar, Medan. Pamasu-masuon hari Jumat 26 Februari 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul sia wib. Paduahon ting-ting parjolo dohot paduahon. Neng manjalo pasu-pasu pardongan saripion ma Franky Simamora ST Esmat MN anak ni amata Jamiandar Simamora Purba DFM SPD MPD. Tubuni Inata Alida Nurbeti Buru Siregar BA, Ruasni HKBP Resort Simalingkar. Alamat Jalan Jahe Raya nomor 56 Simalingkar, Medan. Dohot Orwana Dr. Melisa Putri Megistra Buru Napitupulu. Boru ni amata Dr. Insinyur Mukhtar Napitupulu MSc MH MIHT. Tubuni Inata Dr. Randa Marintan Berliana Boru Hutapea, Ruasni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Alamat Jalan Aster Tolu Blok B Sada nomor 16 Perum Taman Bougainville Estate Sektor Jati Bening. Pamasu-masuon Jumat 26 Februari 2021 di Gereja HKBP Resort Sudirman, Medan. Patoluhon Almanak dohot kalender HKBP 2021. Pinangido ma turuas ni HKBP Stoyo nasodapot almanak dohot kalender HKBP tahun 2021 asa di jaloma tu situa sektor nabe. Khusus ruas sektor perserahan asa di jaloma di kantor gereja Sian Sekretariat Huria. Paupaton ruas natamba di jalo gabe ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Todo Kiki Firdaus Sihombing Inatai Jane Marisi Rap Meria Boru Sinaga daftar ulang. Alamat Jalan Mandala 5 nomor 8 RT 007 RW 002 Komplek DKI Sektor Mayasari. Rio Demos Lambok Mangasi Tua Tambunan Inatai Debi Agdes Boru Nainggolan daftar ulang. Alamat Jalan Pancawarga Opat nomor 4 RT 008 RW 004 Sektor Penas. Anggiat Martua Lumban Batu Inatai Chandra Dewi Sartika Boru Pardosi, Rosian HKBP Resort Parsoburan Distrik Obat Toba. Alamat Jalan Bali Raya nomor 34 Cipinang Melayu Sektor Cipinang Bali. Maretua Sarumpait Inatai Realita Boru Sinaga dohot 2 dakdanak Rosian HKBP Poriaha Julu Distrik Sia Sibolga. Alamat Jalan Raya Bogor Gang Olahraga Sada nomor 80K RT 008 RW 015 Sektor Condet. Palimahon ruas Napida mulai sadarion Minggu
21 Februari 2021 Pidda Huria Keluarga Christian Sebastian Silitonga Inatai Esnida Emeldina Boru Lumbanggaul Dohot 2 Dakdanak Pidda Huria tu HKBP Resort Setia Mekar Distrik Sapulusia Bekasi Panopon Panabalon Situa Hombar Tikting Minggu Nasalpu Sadarion Minggu 21 Februari 2021 di Parmingguon pukul 10 sada Patopaon ni Huriata do Panabalon Manang Majakkon Sian Sia Halak Calo Situa Gabi Situa di Gereja HKBP Sutoyo Ima Sada Calon Situa Hatua Tinagam Pangihutan Sialagan 2. Calon Situa Joni Sianipar 3. Calon Situa Luther Pargaulan Munte 4. Calon Situa Marlini Boru Silalahi 5. Calon Situa Ridwan Gultum 6. Calon Situa Tiarasi Boru Saragi 7. Calon Situa Sutrisno Negara Sianturi 8. Calon Situa Sahab Simanjuntak Sia. Calon Situa Rumondang Iriani Boru Sitorus Patupawan ni Huriama Panabalion Dohot Pajakonon ni di Minggu pukul 10 sada WIB Sude ruas Dohot Parhalado Pasahaton selama bertugas Dohot melayani di HKBP Sutoyo. Tuhan memberkati. Papituhon Pertangyangan Sektor hari Kamis 25 Februari 2021 Patupaon ni Huriata do Pertangyangan Sektor secara live streaming maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30 nama ngasututon Pertangyangan ni Sektor Kampung Baru Tikting cetak dohot tikting jahaon ma undangan tu ruas Sektor Kampung Baru asaro tu gereja mandohoti Pertangyangan ni Pawaluhon pertemuan pengurus ketua kategorial dan paduan suara sesuai hasil pertemuan pengurus kategorial dan panduan suara HKBP Sutoyo mulai bulan Maret 2021 asa dipatupa aka paduan suara Pertangyangan bulanan Hombar tu partikian nang ditotuhon gunuk padua suara jala dilapor ma tu sekretariat gereja. Pasiahon pertemuan pelajar sidi reguler dan orang tua. Andorang somarsiajar pelajar sidi reguler hari Sabtu 27 Februari 2021 pukul 15 WIB Patupaon ni Huriata do pertemuan pelajar sidi reguler orang tua doho pandita. Pasapuluhon pelajar sidi khusus. Pelajar sidi khusus mulai marsiajar Minggu 28 Februari 2021 pukul 10.00 WIB maringanan di kantor lantai 2 Pinangido tusude pelajar sidi khusus asaro hombar tu partikian naung di totuhon. 10 sada ibadah live streaming. Parmingguon live streaming HKBP Sutoyo Holan 2 hali parmingguon nama disiarhon melalui channel YouTube HKBP Sutoyo Jalaboi Taihuton Sian Bagas Tabe Ima ibadah pukul 10 sada WIB berbahasa Batak
dan pukul 15 WIB berbahasa Indonesia. Pasapuluduahon kebaktian online. Pinangido tu akar ruas na dibagasan proses rapid test manang swab asa mandauhoti kebaktian minggu melalui online manang channel YouTube HKBP Sutoyo. Pasapuluhon barita habok niroha nunga jumulu marujungolu anggiat marudut Siregar Jumat 10 Februari 2021 tutup umur 61 tahun inabaluhon ni Inata Rosmawati Boru Simatupang, alamat Jalan Pancawarga Opat nomor RT 012 RW 004 sektor Penas. Tuhatta na mangapuli sudi keluarga na ditinggalhon. 14 surat Sijahahon Sian Distrik. Dung Sikpul Tiktingon Jahalma surat Sian Preses Distrik Walu DKI Jakarta Raya. 15 sumbangan di Jalodo sumbangan bunga altar sian sia halak calo situa siala manjalo panabalion pajakonon situa nasida minggu sadarion 21 Februari 2021 di pasu-pasu tuhatama nasida na pasahat sumbangani. Surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya nomor 080 garing D8 DKI garing 2 2021 Jakarta 19 Februari 2021. Kepada yang terhormat Bapak, Ibu, pimpinan jemaat dengan pendeta resort HKBP Distrik DKI Jakarta di tempat. Salam dalam kasih Yesus Kristus, Raja Gereja. Menindaklanjuti hasil Sinode Distrik tanggal 10 Februari 2021 tentang penggalangan dana membantu dana pensiun HKBP dan Distrik 8 DKI, kita akan mengadakan acara live streaming bertajuk Gemanada Peduli Pelayanan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dan Dana Pensiun HKBP bersama artis-artis silangit yang akan dilaksanakan hari tanggal Kamis 25 Februari 2021 jam 18 WIB, tempat Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP. Untuk itu kami mohon agar semua gereja mewartakan pada acara Minggu 21 Februari 2021. Selanjutnya setiap resort kami harapkan dapat mengutus 2-3 orang untuk mengikuti acara tersebut dan selebihnya mengikuti secara live. Demikianlah hal ini kami sampaikan. Besar harapan kami kita mendoakan dan mendukung acara tersebut. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Teriling salam dan doa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, tertanda tangan Pendeta Bernard Manik MTH, tembusan 1 anggota MPSD 2 Pertinggal.
Laho pasikopon tiktingion boi mata jaha di acara cetak songon imasahat ni tikting di minggu sadarion. Mari demahita laos tapasaha ma piliata sada A do sada B.
Damene debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, taparwahom ma selain na adong dijuluta, manang tabuka ma bibilta, hatan di debata nagabi jamita dihita di bagasan Minggu Sadarion, imana tarsurat sian sada Musa bidusia ayat 8 sahat rodi ayat 10 sada Musa sia ayat 8 sahat rodi ayat 10 hujahau matuhita ganup tapaitiut ma di bagasan rohat tabi pada nidibata jujol mai dohot tadana halibutongan bungi ninna dibatama madok sinowak dohot tu anakna akan arap dohot ibana butimai idama angguau pahotok kuma padaku tuhamu rodi tarsong apa ulahi mamuse idama angguau pahotok kuma padaku tuhamu rodi pinuparmuna sugud dohot tunasa na marhosa na mangulu akan arap dohot hamu akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon akan arap dohot hamu sian luhut akka naruar sian parao rodi sudi pahapahanan ni tanoon pahotok kuma padaku dohot hamu babua naso jadi be ripasonon ni aik nasumar nasa namar daging huhut babua naso masa be aik nasumari mangaripason tanoon dungi nina de batama omma taddani padan nahubaheni tuhamu dohot tunasa namarhosa namangulu akan arap dohot hamu rodi saliling-liling na halibutong aki nahubehani di obun imatadani padaku dohot tanoon ope moluhu paro obun tu tanoon say tarida ma halibutong ani di obun jadi ingotokuma padan nahubehani tu hamu dohot tu nasa namarhosa na mangulu rodi sudi na merdaging babua noso pamasakku be aik nasumari mangaripason nasa namar daging say bahenok kudu halibutongan itu obun asa hubereng ibana marningot padan saliling-liling na binahen ni debata tunasa namar hosa na mangulu tunasa namar daging na ditanoon dungi ninna debata matu sinowak omma tadani padan nahubahot tunasa namar daging na ditanoon ido sahatna huriani Kristus ina hinaholongan mulut tabigi barita taring uti sinowak ingom mahita barita aik nasumar air bah jaladang apala hal na baru bedihita barita taring utu aik nasumaron hirasudido halak Kristen natardok Kristen mulai siadat danak saha tunamatua diboto do barita taringo tuaik nasumaron gabe turi-turiat doi dihita nuaing ala memang mulai siadat danak iba tiki sekolah minggu tiki edet tarupaning tanganku ada 2 5 lapatan nak ditiki hadadana kotai sudah diperdengarkan cerita tentang air bah cerita tentang bagaimana debata menyelamatkan sinowak cerita bagaimana debata menuru sinowak laho pature parau nebelga dang di pantai alai tarduluk-duluk ma hadihai
Jala molo tajaha di sada Musa onom mulai sian ayat sada menarik do ido si bociri ni molo tasukun waeng buasa adong aik nasumar, buasa adong air bah. Mengapa Tuhan mendatangkan air bah ke dunia ini? Di budu tajaha takasna di sada Musa bidu onomi. Ale mula Musa satokin hita hutaringoti majuru paning. Buasa di paro debata aik nasumari. Di bidu onom ayat 5 didok. Alai dung di ida jahuba nunga lamdeak hajahaton ni jolma di tanoon jala sainajat nama sudi tubu-tubu do pikiran ni rohana sida ganub are adong tulu kata nagawi penekanan ima hata lamdeak molo di hata batak lamdeak nunga mangibuk-bukbe nunga menyeluruh ngasange ninna hira sudiru julma mangulahoni. Tidak ada yang tidak melakukan itu. Nunga lamdeak ragam banyak dosa yang telah dilakukan jolmai. Nabaduahon sainajat do tubuh na tubuh di pikiran ni jolmai. Selalu memikirkan yang jahat, selalu memikirkan bagaimana Tuhan marah, selalu memikirkan ketersinggungan orang lain, selalu mengganggu ketenangan orang lain. Ganup ari nabaduluhon setiap hari, setiap waktu. Molo sianita bereng hirana swadong be dipikiri jolmai laho mardinggan. Ido konteks manang cerita ni ayat 5 nakin. Di ayat onom di bidu onomi didok jadi disolsoli jahubama rohana ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Hamuna manami nanami totu atar holang dosia pikirata taringot tu padohan nahujaha di ayat onomi. Nama dok jadi disolsoli jahubama rohana ala tinopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Ahado dipikiratta molo lungun rohatta manginang. Datar hirim do warni tarsongon hita majo songon natoras tapagudang-gudang ya nakottai tatangyakon berusaha hita laho pasikulahon songon edden habataki hugogo bemasari arian las nang botari laho pasikulahon geleki maradu soboi digati bajuna gadup hari Natal da somal do molo hari Natal baju baru di diatat dui laho pasikulahon gelengna dia ma dipikiri bana narikot di ngulu ni anak konna HP dung hase ya geleng nai paula soritadda naturasna gariada maila marnatorasson natoras nai lungun marohani akan natora si songoni. Mulu balik musahita tu cerita ni si maling kundang manang si Mardan ngajarang bita bikin waini cerita-cerita nasing nama lungun rohani jahuba jala disolsoli rohana hudok dakin atar jarang dohita memikiri kalimat nasasadaon seolah-olah Tuhan yang maha besar, yang maha kasih, yang maha baik itu dakya lungun rohana dakya manolsoli bana HP di hata ni di bata di bidu onom ayat onom heado HP. Jangan-jangan sampai sekarang juga debata mamering jolmai lungun rohana. Gabi sudido mangai dang holan jolmai na mangai ale doho do suasuanan doho do pahanan
sudi matahe mangae alani hajahaton ni jolmai, alani lungun rohani di bata, alani nadi sol-soli jahuba mamering jolmai, alai mula hulak do rohani di bata. Terus mula hulak, dia terus memaklumi, na tape ikon paroon na aik nasumar. Hamu nama nami dung di ida nama sai di sakape di batama lau paulihon portibion marhiti sinoak. Ini uniknya cerita ini. Molo dipikiri sian gudang jolma buasa holan sinoak, buasa holan sinoak tertuju mata di bata di portibion. Di bering di bata sinoak asi marohana. Ternyata saya di pelua di bata do HP halak naburju martuhan. Ragam dalam di bata, cara di bata. Lau baluahon jol mana ni asianna, itu harus kita ingat. Dang parsirohot jolma na burju mangai sasitong na. Ima cara berpikir, cara sikap, cara tindak ni di bata. Tu jolma na tinopanay. Dung di ida nama say mulak marohana muse. Aledang mong kibe mulak be. Ikon adong man yan hidi-hidi manang sahalak, manang seseorang naboy paulihon sa luhut na. Ido diturupuk tao na manginang marpadan madebata tu sinoak. Ala pasidoho do hape sinoak menjadi berdampak tu ibana. Hona do ibana di aik nasumari. Alai dang songon halak na asing jolma na asing marmatean. Padan janji nang pe diterjemahkan di hata padani tu hata janji di hata Indonesia ale sasitong na bagas do lapatan ni hata padan sian hata janji na tape itu terjemahan na rupaning amanginang. Ala badan dang holak katai, dang verbal ibana. Berjanji, molo janji, oke ya janji ya. Hata padan marhiti turupuk tahun mangihut do tadda di bata. Dia matadana namar padan di bata, naso paroon nabe aik nasumar, nasori pasoron nabe portibion. Adong tadana ido makana molo merjaji hita manang marpadan ikut adong man yang tadana teh ahama tadana rupaning ido makana di HKBP distrik DKI Yon molo marpadan jolma marpadan ikat janji ya adong do tadana kan cicin jala dong do halak dang puas dibuka muse dipasang muse ditiki pamasu-masuon asa songon tabu berengon ni jolma habe sasitong na itu tanda na tapi halak mensakralkan adong do halak mensakralkan cicini angguau dang pola sakral hu wanggap cicini airo hakku do naneng marasohotan au do marpadat do di bata so pola martadda pe boi do HP gudang ni cici nate, paula ciciki dah itu, kuteken namai dah itu, sukarela ini nak. Gudang do halak, ragam di ban ala ikon tabering do songodio di wata marpadan marhitit tadda. Adong sesuatu sikap bahwa marhitit tadai molo diberengi ingoton nama. Dang be ulah honokku na songoni. Ada komitmen di si. Ada komitmen yang begitu kuat dan mengikat. Itu makana agak hobardo turpuk tahun da masa noengon ate bajir. Ya, itu makana ruas tapi gudang na bajir, huna bajir.
binereng di Facebook, di telepon manang napiga. Jala di gereja HKBP adong tolu na hona banjir. Gabi subuhi na sida marminggu. HKBP Kebun Jeruk, HKBP Mampang Prabatan, HKBP MT Haryono tetanggata banjir. Molo dipikir-pikir amanginang molo tapahobar tutur puk tahun tuna masa nata rupi so banjir di mana-mana waro menghubungkan non rupaning. Hape di bata marpadan naso jadi bi paron aik nasumar. Alai dang aik nasumar sa sitong na banjiron. Dah, berbeda doi. Air bah dengan banjir. Adong molo masa banjir na parjulu suku-suku maju di hita buasa banjir. Ya, pola adong naman dokon seharusnya air itu harus masuk ke tanah. HP nuai nggak masuk betu jebu. Itu dah. Bah fakta doi. Air harus masuk ke tanah. Bah, naruh aku penian. Alai cukup do tanoi. Tarsongon hita na manginum air kidi. Boy do hita manginum air sadari tulu liter. Alai itu mungkin 3 liter po terus masuk. Bahulu nama pingsan jol maidah. Banjir, kenapa banjir? Itu rikut serius hita manukun. Apa penyebab banjir? Ada apa dengan kita saat ini manginang? Nunga delehot debata pikiran di hita. Bahkan bisuk nunga delehot debata tu hita. Di palos debata tu hita mengelului parbinotoan, majalahi parbinotoan. Asa malo jala bisuk jolmai. Alai kadang dang tapake parbinotoan manang habis tarani laho menyelesaikan masalah. Nah saya toktong mula-hulak di hita. Udok matuhamu. Dak kitara napat mabah nasalai. Alai maingon aduk mangunai do itu hita. Mangunai do sipata pangalahui tu hita. Alai dang holat tu hita, doh tu halak na asing, doh tu humaliang. Di bahani tapi ring majo, atik nalani pangalahot tado banjiron. Kesalahat tarupaning. Ya. Sudi marsapu-sapu, marlapu-lapu ninna. Sudi mangunai, mangai. Mungkin segelintir orang yang melakukan ini. Alai kadang hita dunga di lod debata parminutuan kita tidak mampu menyelesaikan masalah. Jala mungkin kesalahan pasti ada. Mulu binereng nuang amanginang kali bodar do dihalakan di hitan. Dangadong be bodari na yesian sampah. Na gudangan sampah. Dan hita mungkin mabaini. Alai hinor honi akadongata na mabaini gabe mangonai ma di hita. Mulu binereng do hea do hubereng YouTube di Jepang. Ya, ala dakya do betu Jepang au. Si toho dakya do betu Jepang. Itu. Mulu binereng do bodar na met. Neyasan ayat ne. Barku kamu mak madokoni pia agak goyang do ulu kurupaning. Neyasan. Ya, hea do helani amang sigalingging di Jepang. Adong ikan kemas molohi tadang tarhona adong ikan di bodar gari di kolam ni halak pe mago do ate ima ias ayekna adong ikan na jala ikan koido ikan mas na berwarna-warnai ya asugari halak bata kinga di bayan itu pangupau-bayon rupaning iya begek lancar semua lancar. Mungkin kita tidak sadar mengalami kesalahan yang dilakukan oleh sebagian kecil manusia bisa berdampak buruk bagi banyak orang. Ale buasa halakan bui ias. Anggu hita dong do kalita na ias. Hei boro-boro. Nagurangan sampah rupaning. Jala sampah nape sampah na kijam-kijam itu plastik. Baru sudima. Apalagi nuang sampah tambah sampah masker. Masker tahun sunabuyo no patarion. Inna 4 jom. Nang pesipata 10 jom tapake rupanya.
Hamu nama nami muluta adopi de pena masaon taingot ma saya debatado dalam na asasonang jolmai. Jadi masuk tu bajirun ya mungkin supaya kita berpikir ulang kembali. Ya, mampu kita mengingatkan jangan buang sampah. Setabi hiadu hubereng di Jakarta hala kebetulan merdelek kami rupaning hubereng ma dakutadda alai syar boina dang halak bataki. Malu halak batak kan ganteng-ganteng do kan? Begak-begak rupaning. Nah tapi marsuhi-suhi hotik rupaning. Ale molo daung bulat do bohina rupaning. Turma ibana di jembatani di bolok kemarung tulu karung rai sampah. Las do karung nai. Neng memberontak iba macat nanu dalan. Bisa saja karena kesalahan manusia bajiron. Alai neng didok di siamu nama nami molotung pena masaon ragam persoalan natarubi di nguluta. Ala taingok mak buasa sinowak melua. Buasa sinowak dang parsidohot bagian ni namatei. Korban aik nasumari buasa debata paluan sinowak. Namatei mungkin tadok madeu rohana sia debata ale sinowak dang. Dumi asi marohani Jehovah tu sinowak. Kuriani Kristus ambil hikmahnya dan fokus pada badan debata. Dak kia debata majeho jolma. Dak. Jolma itu kadang majeho dirina. Karena perbuatannya merusak segala sesuatu. Termasuk masalah bajiriton rupaning. Fokus mahita tu baga-bagana. Fokus tu baga-bagana. Molo di paro debata ape persoalan di bagasan geluta fokus kepada berkat Tuhan. Molo di belo debata ape mungkin sesuatu yang memben porsuk kita songona tarsurat di epistel nakin fokus kepada kuasa dan badan di debata. Fokus mahita tusi. Jangan katakan ini karena saya tapi fokus kepada berkat Tuhan. Bisa saja yang kita alami ini dampak dari perbuatan orang lain, tetapi jangan menyalahkan siapapun. Ale fokus mahita. Tu badan dot wasone debata. Ainunga merbadan debata. Jala debatado namar huaso pahosikon namasai ikon pos dorohatta disi. Molonunga di pabotohon tu hita badanna tu sinowak. Nah tu hita dui. Atau fokus ke badan. Hata batak madokon tugu urak ni bulu, tuguan urak ni padang, tugu ni dok ni uhum, tuguan ni nok di badan. Hea do hita marpadan tu di batak, hea. Tiki makate dekon hapor syok kita. Tiki martupul, do tarpasu-pasu, olo. Jala unang lupa hita di padani. Unang lupa hita asa unang gabi siose pada kita manginang di Portibion. Lasongoni manang di hamu manginang na siya halak calon situa. Marpada mahamudok di bata sadarion. Nagabi parhalado na hamu. Ingot hamu padani. Mungkin orang lain lupa dengan padan itu. Ada di bata saya ingot do padan di jolmai. Saya ingot di bata do padani. Jala gabi situa mahamu mulai sadarion. Ingot hamu pada muna naneng jaho muna naneng botom namu naneng jalo muna sadarion lerling ngahurang lubi adong na lubi 2 tahun adong na hampir 2 tahun 2 tahun sasitong na lerlingon bukan tatap muka bukan tapi belajar nama tatap mukai hola nama ngurupi dui lerling itu nian dio haturate madokon na lumabak na 1 tahun. 1 tahun, tapi cukupkah kita belajar 1 tahun untuk menjalani bertahun-tahun hidup kita sebagai pertohonan? Tidak. Learning itu bukan tatap muka saja. Tatap muka sudah selesai. Alai, ganup tokin, ganup ari, marsiajar mahamu. Moloro losok ni rohai, marsiajar mahamu. Moloro songon na asing pakai lalamun, marsiajar mahamu muse. Marsiajar dirita.
tarsongon hita satabi dia kana marsikola nang sarjana maaf majo mulunga di wisuda dang riko behita majaha mulunga karejo hita dang riko behita marsiajar jadi belajar terus dan sampai selesai sampai mati jalak nunga di jalo hamu baju tohonan baju parhubas ingot hamu baju parhubas omma tadda nong majalo tohonak kamu di lehon huria tu hamu baju parhubas molo diberi kamu bajui ingot hamu marhubas hubas mahamu di huriai hata tohonan sederhana songon nahya hudokon toho sian hata toho doan situa toho doan padita toho doan ruas di huria toho doan ama toho doan ina toho doan halak Kristen toho secara universal secara umum partohona dohita jala tohona ni pajawudid di batado itu hita di jauh hamu bukan untuk melakukan sesuka kita alai di jauh hamu laho melayani laho marhubas bertanggung jawab tu nama ngalehon tohonani ima debata dang padita harahap dang padita sutoyo debatado nama ngalehon tohonani tu hamu laho mengurupi ulau ni debata marhubas di huriana atong jalomuna manon tohonani jala dongani padita do hamu bukan alo ni padita molo tungpe adong perbedaan ni situ ado padita mari diselesaikan dengan baik bui do maralo anggo unggingge do dang denggani ikon adong do sawotik perdebatan adong sawotik perbedaan tabuma namad huriai alai ingot tamu tujuan yang baik akan selalu dibarengi dengan cara yang baik berwawasan situ mahamu berwawasan partohonan mahamu molo parhalado ma nang pikiranna jala molo parhalado ma nang hatana asa marsangap debata marhiti pakubasumuna hudok matu hamu ikon sahat do hamu tuna pensiun nate ulun namut tong songona sing-asing diberi kamu ado padoh di padidon rohana so dimulai do nggak pensiun inna dah ikon beri kamu ma dong do di sona mang marbun karena pensiun amang tabunan beri kamu nasida minar buhina las rohana sida pensiun atong ikon songon nasida do hita jalo hamu pangurupion di bata ikon sapena pensiun now oh satu lagi ibu laluyan itu pensiun ibu laluyan makin pensiun dia makin putih orangnya kan begitu berarti diberkati toh iya oleh karena itu iko sahat tena pensiun sahat ula tohonami martanya mahita Tuhan debata mulai tema di pasat rohanami ala ditaringoti ho badan mutu hamid halibutongan batuduhon badami laus paingotok kami naso di patu pahobe aik nasumar lahu mangarasipon portibion lahu mangaripason hami jolma pos marohanami di situhan naptepe di bagasan partikianon torop ruas ni huriam nang dongan nami nadong di sekitar Jabodetabekon gudang aguan arta sehingga bagas nasida nang aka ugasan na ala ni masa bajir di partikian na parpudianon ruas ni huriap pe Tuhan adong do na mengalami kebanjiran pola sotarben nasida be ro tu bagas joromon lau marsaur dot Tuhan debata pargugui ma akadongan nami namangaya inorhone ay magudangi margugu manasida Tuhan jala makiri manasida lehonom mulas ni roha dinasida sikka ni arsak ni roha dinaro aik magudang
manigai bagas nasida nang ugasan nasidai. Papos roha nasida Tuhan. Marhua sodoho pahosikon namasai. Mula tema Tuhan alabui hamirap dohot dongan nami di son. Sia halak aka ama nami na nami calon situa. Di bagasan sadarion neng jalon nasida ba tohonani sia kok. Parhitia mudu hami Tuhan. Atong pasu-pasu manasida. Nanang majalo tohonani. Asa gabi situa na burju na sida Tuhan. Situa na ringgas. Lahu makubasi huriam. Situa na mangalihon roha tiki nang salu na tehe. Lahu mamikiri akan nadinggan di tonga-tonga ni huriam. Buhima rap hami dot akka parhaladom na asing. Lahu padibunimuton. Lahu padinggaton. Do patadahon harajomu marhiti huriam. Di pakubasion nami. Las maroha sida majalo tohonani. Asa margugo na sida Tuhan patu pahoni. Pasu-pasu sudi ruas ini huriam. Namek nama gudang satu nama tua. Dia kana marsahit alani COVID dot akalan na asing sahit naragami Tuhan. Homa nama jama pamatangna. Pasu-pasu akaulon nami bi asa marhiti di pasu-pasu akaulon nami Roma kapangabahan. Gabi ngulu-ngulu may Tuhan di hami, lahu membutuhi aka kecukupan manang kebutuhan nami. Pasu-pasu ma akayan ako na pinalong homi, pasu-pasu ma sudi akan na tua-tua, sudi akan na holongi hami di dia pinasida maringanan. Atong sa di homa hami, ramoti hami Tuhan, pergugui hami patupahon asin ruham. Mangasahon Kristus Yesus, jalo matang nami. Amin. Mari mahita laos tapasahat mapiliata.
Nuaing sahat mahita tu acara manja konstitua di huriata HKBP Sutoyo taparadi marohata marede mahita sia nomor 720 ayat sada dot ayat 2. Hamu ale akadongan na sahurion, dida hamudo nuaing dongata na jongjong dison, na itapilit bahen situa di tonga-tongata. Naing pangidun nasida ma pasu-pasu sian tuhatai, asa margugu nasida mangulahon ulaw nasida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaw ni situa. Nabajulu pamulan huria nasida mamata-matahon dongan akan napinasar nasida dohot mangaramoni para nasida mulu nasida na urang ture parangi di marangisi ikon pisang nasida manang pawong nasida tubuh dohot patita asa di pature. Nabaguahon magagas dongat atau parmiguon dohot manakasi alana ubahin masoho nabatuluhon mas gas anak buah sikon asa odok roh nababaton manikir akan amat sahi jalan rehon dari kontunasida dohong nasa natar patu basa alain narobikot pasingonton hata di debata tunasida doho tumiang kosa dapat mau mangakuli akan amasak patu rehon akan adangol doho nabogos. Walaupun mengakuli akasi pilibig, aka parugamo na asi, doakan nalih, asa dogot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Jan na mabituhon, mangrupi paturehon akaguguan, dogot ulaw narikot tuharajaw ni debata. Onpek alanang bujalo hami tohonanon sian mangasina di hami dan manaluja hami dan mangalehon pertuhan hami di alia ahape asa unang
ay marasanga perdo paralado na tubo. Da sepuluh na asanga perni paralado na Tuhan Tiboran. Sada Timoteus, sada ayat 10 Mauliate ulot ni namar kumihon am ima Kristus Tuhakai ai dia tunggu aposan ubahin na dibalau kitau gabi patarado Alai unang masomoni anggo dihamu na sumangat malihamu gabi somon na poso jalan na mangulahon jalan na manguluhon suman matu pamuli ay isedo na sumangat na hundul marsipanganon manang na marhubasi da na hunduli alay dito katumamuna do ang wow somon parhubas siya Lukas 22 ayat 27. Naung gabi parhalan ilo ahu kompar tu pengaruh di debata nabi nasahat na tuah ima nang gohi atau di debata nang dihamu kalau sesada berimas Sairu mata-mata hodo akka barbuju dibuat di bahe tumaku sautula manang ise namang iut darah berdeblato ikon ibadah pakada lupu pasal mentra sada ayat ono. Puji Maria Yehova kamu adik kawan istrina kamu akka parhalatuna akka pasal pengoniro karana pesal 100 ayat 21. Dirajuli jomai mahami parhaluli Kristus jala juara bagasnya kahumiun di debata sada Korintus 4 ayat 1. Sudi nai sian debata ai pada do pada tohida kulina mahite Kristus dalam dihodo Tuhan toran bakti dan 2 Korintus 5 ayat 1. Gabi pasarap hamu debata ye tau hamu cupang di ulaun parkuason arani pangoroyon ni rohamuna lao maka tidak kon baritana uli nasian Kristus dohot arana buas pangatormuna dinasida dohot didokan saluna 2 Korintusia ayat 10. Naung gabi parhalan di iwau sian pakadeon di debata asli rohana wau sian pakor di haluun nai Efesus 2 ayat ini. Laus iba na domang alihut diba gabi apostel diba panuriran diba evangelis diba musik parmangan jala pangajari paturet-rehon akana baniai laho mamulahot tohonani paulihon daging di Kristus. Efesus 4 ayat 1 sada sampai ayat 12. Sonio nakakapahoras ikon na tomado unang merdua kata unang sisukutua unang parpangomo siajalan na sotaman sada Timoteus 2 ayat 2. Ia parubasi ikon harajaan bisa diburu-buru akan boto mangulur anak konna doh bagas nabi sada Timoteus 2 ayat 10. Ope hamuna hinaholongan naing takas boton nami burjuni rohamuna mangaraduti ulaun hasit tuoni dibaheni alusi hamuma nahusukunon tuhamu na perjolo na ulo do hamu mamarangehon parangen atama
dijoluni debata, dohot dijoluni jolma, paduahon, naulu hamu majalo, ulaun hasituaon, songon nahu pajojor odeng tuhamu, patuluhon, naulu hamu mangaraduti, sudi sian nasa roha, dohot sian nasa gugomuna, hobar tuhatan debata, molo sadaro hamuna, mangului jala marpadaton sudinai, dijolo ni debata, dohot dijolo ni dongat taon, dok hamuma alusmu. Mau lihat tema? Rumah hamu. Surat pajakonon situa na pinasat tu situa tiarasi saragi sadarion na ditabalhon di hari Minggu 21 Februari 2021 di HGBP Sutoyo Resort Sutoyo sektor Uki. Sian rohamuna ma ulahamu nasa sibahenon muna songon natutuhani dada tujolma. Kolose tulu ayat 20 tulu. Pinasahat hatane debata tu situa Marlin Marlenes Silalahi. Nama jalo tohonanna di hari Minggu 2 Februari 2021 di HKBP Sutoyo Reso Sutoyo sektor Mayasari. Ompe ala nang hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnaloja hami. 2 Korin 4 ayat sada. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi porbadia, makalujahon ulan muna sadarion napi nasahat di huria Tuhamu, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatane debata tu situa rumondang Iriani Sitorus di tinama jalo tohonan di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Perdatam. Auma dihuton ganup na olo mangolo yau. Jala ia disiau disima dohot anak somaku. Pasangapon ni amaido ganup na mangolo yau. Yohanes 12 ayat 26. Saya diparrohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, makalujahon siulomuna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatane debata di situa hotua si tinagam pangihutan sialagan. Nama jalo tohonanna di hari Minggu 21 Februari 2021. Di HKBP Sutoyo sian sektor Kampung Makassar. Songonima di hamu. Sapala diri koti hamu partodion. Lului hamu mana tahu pauli-ulihon huriai. Asa adong hasurungan muna. Sada Korin 14 ayat 12. Hatane debata tu situa Johnny Sianipar. Nama jalo tohonanna di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Perdatam. Mauleate hudok di namar gogoi honau, ima Kristus Yesus tuhatai. Aide tong do ahaposan, ubahen na dipabakit au gabi parhalado. Sada Timotius sada ayat 12.
Saya diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, makalujahon siulom muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatani debata di situa Luther Pergaulan Munte. Nama jalo tohonanna di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Pondok Gede. Silopi do jujurun hasangapon di situa na wurju mangulah hasituaon. Gumodang matu akka na mangulahon hata dohot poda. Sada Timotius 5 ayat 17. Hatani debata tu situa Ridwan Gultom, nama jalo tohonanna dari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo, sektor Uki. Unang sumurut ringgas nirohamuna, partod di nagirgir mahamu. Oloi hamu matuhani. Rom 12 ayat 10 sada. Saya diparohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, marhite-hite tod di porbadia, maka burjuhon ulomuna, na pinasa Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Hatade debata tu situa Sutrisno negara siaturi, nama jalo tohonan hasituan di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Haburjuhon ma paralowan haporsyao nadinggani takup mahanguluan saliling-liling na aitusi doho di jauh jala di parhatopot hodo panidangion nadinggan di jolo ni torop sitidangi. Sada Timotius 6 ayat 12. Hatane debata tu situa sahab simajuntak nama jalo tohonan situa di hari Minggu 21 Februari 2021 di HKBP Sutoyo sektor Cipinang Bali. Onpe hamu akadongaku na hinaholongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jala sumurung matoktong di bagasan ulau ni Tuhani ay diboto hamudo dang magapo halujomuna di bagasan Tuhani. Sada Korintus 15 ayat 58. Saya diparohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, marhiti-hiti tod di porbadia, maka lujahon siulomuna, na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Oh iya.
Noaing tabigima kor virtual sian paduan suara kantate harmonik. Ruas. Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang, maulate marohanami tuho, alania sini roham di akadongan namion. Saya tabai maturohana sida akasilon lehon nitod di perbadia. Asalam maroha jalan margogo nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida. Asi maroham do di sudi ruas ni huriamon. Asalam hot haporson nasida bi
jalalam ture parangena sida manghutoko, sungguli marohanami, asa masih holongan, unang adong si picangon dihami, asa lam rarat harajamu, jalan mermulia guarmu nabadiai. Amin. Hudul mahamu. Noaing sama hita tu acara mandok kata, na perjolo sian mewakili huria, ruas ni huria ima amata situa amata Siregar, Nixon Siregar, na baduon sian na mewakili sudi perhalado, ima amata situa si jabat, dot sahalak anon na mewakili sian situa na baru majalo tohonan. Partikion pinasaha matu hita, alai taparhase yang ma partikian na. Perjolo mata pasahat hamaleton nirohata tua mata pardengan basai boi madaran do dinggan penabaran situa di bagasan sadarion nah hormati hami amang paditanami do sude amang do inanami pararado hagai pestoyo perjolo mah pasatami tu aka amanami do inanami nang majaro tuhonan situa di bagasan sadarion selamat madi hamuna. Selamat melayani di HGBP Sutoyo. Jadi mulai sadarion ngadi jauh behamu situa. Di sude pangalaka do ulamuna dang bobe tanggal hasitoni. Maluju pahamu situa ina nama jo. Dang seturi munte sialagan situaan. Jadi yaranima kami sian ruas madokon tu hamu tu amanami do inanami nang majaro tohonan di tikion gabe pangulan na burjum hamu gabe situ na burjum hamu di huriata hagai pistoyo gabe dongan saulaon niaka situa na dong di huriata dongan saulaon niaka amang padita di hamu akka amanami situa na baru do inanami Udang akka ide-ide na baru dong nabui menamuna tu huriat tahun nabui mengembangkan asa bui lebih bagus dope pelayanan tu akka tiki dan ro di utanami na jolo orang do digalari situ na burju memang macai burju di mana jadi panggilan naipe tu hamu akka amanami do inanami sudi kayak situ na burju hamu tujuan narion jadi songonima hata sianau mewakili ruas do paduan suara sian hakai bistoyo selenai hudok kaima selamat melayani ma mauliati mauliati ma dihita mauliati ma di tuhatai nunga sahat itu pasu-pasu nakin panabalon situa tidongan nami parhalado nai baru kami siad dongamu parhalado tu macailah situ tu dorohanami ala namar sangap ma tuhat tainon lam tabba dongan nami parhalado tabba si halak tu lam tudinggan nama gereja Sutoyo Bainota tu songon idokon nyamang padita nakingani gudang do pihita marsiajar sampai sahat ulau tai tu nama tua hita duan marsiajar do dangadong nasikop alai marsitukul tukul mahita dan perlu kita membanggakan diri sudinai untuk kemuliaan Tuhan marilah kita bekerja sama saling membantu saling marsipai ngoting-ngotan asa marsangap goarni tuhatai di gereja HKBP Sutoyon ima harapan nami tu kita alhami parjolo dilantik jadi situa hamuna baru rap mahita dang nau malo hamisian hamu sama-sama dohita terus marsiajar paunehon gariyat tahun asa marlas ni roha sudi ruasta di Sutoyon
Marsanga ma guarni Tuhatai selamat melayani ma dihita dihamu sudi dengan nami parhalado na baru dilantik didikon. Marsanga ma Tuhatai beti ma sidohono nami mulyati. Yang kami hormati Bapak Pendeta Kris Vandoli Harahap beserta Inang, Pendeta Luman Raja beserta Inang, Pendeta Siahan beserta Inang, Pendeta Simbolon beserta Inang, dan Inang Pendeta Sri Dewi Buru Panjaitan beserta Amang, dan juga Amanawi Inanami Parhalado HKBP Sutoyo, dan seluruh jemaat HKBP Sutoyo yang dikasihi Tuhan. Sudah sepantasnya lah kita memanjatkan puji dan syukur atas kasih dan pertolongan Tuhan. Kita diberikan kesehatan sehingga kita dapat beraktivitas dengan baik dan beribadah pada kebaktian minggu yang penuh sukacita ini. Kita juga patut memuji Tuhan karena hanya atas perkenanannya kami dapat menerima tahbisan situa di gereja HKBP Sutoyo yang kita cintai ini. Secara pribadi, menerima tahbisan sintua bagi saya adalah penegasan bahwa saya harus lebih siap memberikan hati, pikiran, dan waktu dalam melayani Tuhan dan jemaatnya. Di samping itu, penyematan ST di depan nama saya lebih pada menjaga standar moral yang lebih tinggi untuk ke depan agar dapat menjadi contoh di tengah-tengah jemaat. Izinkanlah saya berbagi pengalaman sewaktu kecil. Ibu saya selalu menasihati saya agar bersikap sebagai anak sintua dan menjaga nama baik Bapa sebagai seorang sintua. Secara khusus, kami ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya buat anggota jemaat HKBP Sutoyo di sektor kami masing-masing yang telah memilih kami dalam tugas pelayanan ini. Pada kesempatan ini, kami ingin sekali mengajak Amang Inang untuk ambil bagian dalam pelayanan di sektor kita masing-masing. Sebagaimana yang kita ketahui, panggilan memberitakan Injil dalam wujud menjadi surat Kristus adalah amanat agung Tuhan kita Yesus Kristus. Dalam gereja HKBP Sutoyo yang besar dengan jumlah jemaat 1.300 orang, kita mungkin tidak bisa ambil bagian dalam pelayanan dalam tritugas gereja, koinonia, marturia, dan juga diakonia. Di jemaat di sektor kita masing-masing lah kita dapat merasakannya dan dapat ambil bagian dalam ketiga tritugas gereja tersebut. Oleh karena itu, alangkah baiknya bila kita bisa saling mengenal dengan akrab, saling peduli, saling menguatkan, saling menasehati, saling mendoakan, dan antusias dalam pertangyangan di sektor kita masing-masing. Kami juga ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya pada Amang Pendeta Resort dan keempat pendeta fungsional lainnya yang telah membimbing dan membekali kami dengan penuh sukacita dan semangat dalam learning Sintua selama lebih kurang 1,5 sampai 2 tahun. Meskipun pelajaran tatap muka learning sempat terhenti karena kevakuman gereja akibat pandemi COVID-19, tapi pendeta terus mendorong agar kami tetap aktif dalam pelayanan di gereja kita dan di sektor. Kami juga ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya bagi sahabat Parhalado Amang Inang
Semenjak awal kami diperkenalkan menjadi calon sintua, kami merasakan keterbukaan dan persahabatan yang hangat. Amang Inang juga ikut membimbing kami dalam pelayanan di gereja kita ini. Kedepannya, marilah kita bersama-sama seia sekata memberikan pelayanan yang terbaik bagi gereja kita HKBP Sutoyo ini. Tentu saja tidak lupa kami menyampaikan terima kasih yang tulus buat keluarga kami yang mendukung pelayanan kami sejak menjadi calon sintua. Segera sesudah menjadi sintua hari ini, pelayanan kami akan lebih banyak. Oleh karena itu, kami pun mengharapkan Amang dan Inang untuk lebih memberikan pengertian yang besar dan dukungan yang lebih besar agar kami dapat menunaikan tugas-tugas kami sebagai seorang sintua. Sebelum yang terakhir, saya ingin mengajak 8 sahabatku yang menerima penahbisan sintua hari ini untuk lebih aktif dan semangat dalam pelayanan di sektor kita masing-masing dan juga di gereja kita ini. Sebagai ketua kelas, saya bangga akan semangat kita semua mengikuti learning sintua dengan berupaya keras hadir pada setiap learning kecuali karena halangan yang tak terhindarkan. Demikian pula dengan kehadiran kita mengikuti sermon Parhalado setiap minggunya. Saya pun melihat antusias kita dalam rupa-rupa pelayanan di gereja kita ini. Demikian pula yang tak kalah penting, pembauran dari diri kita dalam keluarga besar Parhalado HKBP Sutoyo. Marilah kita terus memberikan pelayanan terbaik di gereja kita ini. Terakhir, sebagai Parhobas Sintua yang baru ditahbiskan, kami sangat mengharapkan dukungan doa dari Amang Pendeta, Amang Parhalado, pun jemaat HKBP Sutoyo semua, agar kami dapat menjadi pelayan yang baik dan tetap setia dan nama Tuhan kita dipermuliakan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Oras. Hamuna manami nanami masuk mahita tu acara penutup di bagasan tikion di ibadah ta maret de mahita sian nomor 140 sada laos jongjong mahita saluhna. Tatangnya konma pilihan nata papungon martangi yang mahita. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, dohon nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masya na nilohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi up na hucus di julum, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni silon lehon mitu hami, asalam gir-gir hai madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmu, saya Roma harajaonmu,
Saya saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sisa madosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami. Una kami dogihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Horas madihita saluhuna. Amanami na nami parhaladu isoma hita marbaris asarap marputo hita do nasida. Songonon soti kamang nga adong susunan untuk berfoto. Tolong majolo pelean kita pindahkan. Jadi sonari foto bersama nama jalo tohona doho padita. Langsung unang mamerek kita jam 3 anon ibadah dohita. Foto